2010 жылдың сығары ақбандағы шебіргі күнші школада түрен тілінің шонар арзындағы күніне шардылған шүрті түрен тілім кейбірлік марық шылсай байрам нертірілші. Олық өрініске марығының ыралысшыларының саны қозылша сені де өзші. Паса ол прай хакас тілінің апарылшытқаны тың шөпсіндірші. Понада ерткен арғы мүрейді ғорытағы школаларының хакас тілін үгіріншіткен олғанар, аймақ номинацияларда ұстарын көзіткенар. Хакас произведениелерін өттігі қығырғанар, ойынар көзіткенар, тақпақтар, эстрада сарынарын толдырғанар, паза хакас көктерілерінан айтас ойнанар. По марахне ахбандага угрода устана за иртрше, а нанг методист Татьяна Николаевна Тугарина уставшая. Хоза шохтергакера ахбандага шибрге кинче, паса шибрге туртинче. Школа ларда хакас теле урокшили апаралша, он туртинче. Лицейта паса пастага школа да хакас теле факультатив ондаинче паса ахбанинг паска школа ларнда хакас теле кружок пастра апаралша. Угрочилер тузумнук тоон паршатханарин, шурто тюрин теле марах шахсы кюзичи. Театрализованная номинация да араласхан кешик артистер сцена да уга постудунганар киртисте койнанар. Шибрка туртынчы школаның гүрінчілері үзінчі орынды попарганар. Олар бір хати школада ойыны көзіткенар. Шибрка туртынчы школада Алисия Ларионовна Лукбашова шибрка шыл олғанарны хакас тіліне үгірече. Аға хоза пайпілісті үгірече, ғорытағы хакас тілі үгірічелерінің методическай піргістан ұстапша. Пост тіліне хыныс түрідір үшін олар аймақ оңдайлар киршелар. Хакас тілінің ертірілшеткен прай марғаларды үгірінчелерінің хада түрімл араласшалар. Шибіргінші школының күрінчілері тұрыжа қойыны көздіп, екінші орыны қолға кергенар. Абат, держи.
Школаның кішікші аяшылары репка, нымық, ойын, науңдайның көздіп, бастағы орыны қолға кергінар. Марагат оларнап кемнен пасталык кластерны угрычызы Элла Константиновна Замша. Марагат без пастага шыл арылыз. Мені бұлны 2-й класс, бұжыл тұлсығары кластерлік ұжоғына шабаршы. Пастага за 2-й класс запаршы. Но ұжоға уникі баланы ұзғары без пастага кереш үшеді. Орыс балар қадок матып үшеді ұжоға. Марагат біз құрайжеті мінгіп Ставим писаны репканы. Тіл бестігі болса, ана бүгінгісі каждый балып өзінің сөздерін мақты құрын сұқын. Жи папалары мағыт болсығыны, костюмны тілергі, костюмны бергенлері деп мағыт. Сөздерді өзінігі мағыт болып бергені. Ну, қады костюмнырды үнгі біз болып тап бергені. Біз райны мәке қындығыз. Қынды болын бізге түгі шылға біз видео мағыт темнен қаларға сағынша біз бірлі номинацияда емес, еші өзі екі жүйі үші номинацияда аралыз ұқсақ жағыз.
шоқтерға керек. Шұрта түрен тілі марағыны шибіргі түртінші школының қақас тілі үгірчілері төстіп, орнықтырып бастанар. Аның шибіргі күнші школы поликультурный күн болпырғанда, ол марағы шибіргі күнші школыда ертірілсіған. Абахай марахның аралышылары сценада орта пас шөріп, кипазақтарына арашыла баанар. Олар постарының шаяш устарын, телбәк, зарын, кибіліс бастыра толдырызының көздерге қарасқынар. Мен студия зершіршім аясы, емегі бірігінер кестім. Мен өзенші класы шибірге түрінші школды үйренчім. Мен өзенің амарыға. Я за Софи Николаевна семестр еще мирка. Мин Эринчем Зинджи Орна. Альбина Чистакашева, Шонобыстын кипазан көздіп, икінші орыны қолға кирген. Дызы болшам, ады мені Альбина. Ам айлынзым, мин күнге көзім. Бер айлынзым, мин айға төзім. Илеп сүрмізім, күнім дүшайлыша. Алтон сүрмізім, арғамны шедапша. Амды кепеліс, чоқты берәргі сағыншам. Ирбен изы, түрен ширимның чизы, ирбенің мені алысты, хырал барған ижежем. Ирбенің мені алысты, күн алтында ниже шүртап, мен білдім бұрни мені, ижені таппас, қатап. Ирбаза түрен ширимның, ирбенің мені алысты, ирбен изы, ирбен изы. Түрен ширімнің чизы. Менің сөверім интернациональный. Ижәп тыва чонының, бабам узбек чонының. Мен узбек база тыва чонының. Кип азақтарын бөзік берем. Бұ узбек чонының. Кип азақтарын атлас көгірдек. Сыттан. Өрек доп бұ. Узбектер допуну кишчелер онинде улугларының алдында. Малика Салиева Абахай Марғыда пастақ орыны қолға кирген.
оға күстенжі қызы жақ, ол пистілінің шоқтызырға қарасша. Үшізі Сайсу Кудажиевна қызы жаңа қабызып, Марыға оға кен костюм тік берген. Малика қызы жа Марығда позын матлама көзіткен. Маға оның шасын. Менің үрінчем жүрге пеш болады. Алақай Марығда араласқан. Мен үрінче Вероника Альбертова. Түзімінің тоғын паршатқан шит үгірінчілерінің үгірінчілері дөк, шалтарама шидігілер көзітчелер. Оларының санында пүйін адерға керек Вероника Альбертовна Чебадаеваны. Ол Ақбандағы Чебіргі бизнесі школыда тоғынша. Школыда тұқшым қақасқымын үзінчім шылы, и күнде шылы ұмары дарылысшым. Тегі жыл менің қалайын басағы үзінчі, орын алғанда тұржыл. Мені Малика Пасаға орын албалды, Настей екінші орын албалды, базы екі болы еші ұшас болын. Маликаның ғанек болын, анының жезі болсы, бірай, қады тұқчы, сұсаның қады, қадырды немелерді мен аның сұрышым, ұмаға жоқ түші, мен ұлыға жоқ түшім. Апре балырдың құқыршы, што үзір балыз тұқысты болшы, маңның мен алшылы, аңызының қолын құқыршы. Бүдеп балырға қын үшінемен шылыр, демін шылыр, күзім бұғын музыки барық, бұғын музыки барық балырға ұшықсын. Балыр күштін шылыр, сарынып шылыр, құрын күштін сен үшсі бәді балырдың көп балы ұшасы болшы. Адмар үшін тұр болса оға көп балы болшы. Шылзай балыр құршы немен айымық басы тұқстырет шылыр. Бұшыл бүдеп бұғын, екінде шылырды бұғы Сілі күрші, костюмне рахайтық сілі бия қалырдың күші. Оға жақсы, мен әне қычымынды конкурстыға. Түреткен шиыр, қақа сияп мені, Бағла күнінше, шаны қонарым, Жанбақ чазыларым, бөзік дамларым, Бітте ұмдылмаз, менің түреткен. Шибіргі күнжі школының үгірінжілері прайда шиністі орынырны қолға кергінар. Елена Яковлевна Тюкпиекованың үгірінжілері Софья Пақтаева, Ира Канзычакова, Андрей Кучугешов, өттік қығырар Марағда аралызып, үзінші орында болпырғанар. Аяқсыз тілек қызы сенхол, бұқсақ керлігілер үчеридер, түйіқсақ үстір тұғасыздыр, күлен барыған жолымызды, күніп тоғын чатқан тоғысты. Андағыларға пөздіктің көрші, кізі адың пөздік күтші. Атамызның тоғыз үржіла, арғасының атамызның жила. Атамызның кем құжық тұза, арғасының кем үржің қастыра. Андағылы кізі дүнді бәзін, чөртінің бозын үлдірт бәзін. Алық чүріктен чүрсіл бұста, кізі қолдақ барчан чүрдасты. Құртат түйірін тілім, Марықты өзінші қатия арасын. Тілін үкірінші, Елен Яғын, Николай Дөмшіктен жақтан кейбірлі зұрынды шақтас, сетік болған. Нарышам, бұл Марық керіп. Қанат сабынған құс чілін, Дубан әтірі ұчықчан, Көбі қарайын тартылып, Дастар азыра атықча, Бірік қаялар тоқтадып, Анының сірес болбинча, Черкен салалық аққазын, Көлегін соғдан да бинча, Кейчік та болбинча лұғыз ам, Соғных астада ойлапча. 11-ші школының үгірінжілері Диана Сутрекова, Кирилл Мамышев, Кирилл Набатов 2-ші орындалар. Анам абаққа арындыс, ғазида анандыс, абаққа ұрласы қан, орында байдақшы. Ангелина Саражакова, Шибірг 2-ші школының үгірінжізі өтік қығырар номинацияда бастағы орыны қолға керген. Қажап қия ұрып барса, үдірді-өдір. Ұлғашымыз, нұқасымыз, андақымыз, Әміркенде ұндушымыз, ғажап керек түн бұл бірса, андадала тілішіміз. Қақа
Жас көк тереклері марықдар алысқан күшік шаяшылар ұстарын толдырызының көздіргі қарасқанар. Шебіргі күнші школының четінші вэ кластың үгіріншісі Андрей Тамачаков аймақ көк тереклерінің ойнапша. Қойыртқан марықда ол қомыстың ойнап, үзінші орынды болқырған. Андрей пасталық кластырның сығара шүрті түрен тілім марықда араласша. Мен номинацияда музыкальное исполнение на народных инструментах православ. Марха мен Марина Севна, когда сильно. Марха мені кемнізге кіргеді. Шибірге кінші школының үгірінжілері Ирина Канзычакова, Ксения Казачинова, Майна Гасшава Алла, екінші орында болқырғанар. Тереглері номинацияда ең артық Саника Троякова ойнан. Ол пастаға орыны қолға керген. Қоза шоқтырға керек Саника шүрті түрен тілі Марағда шылса ералызып, шалтырама шидігілерге шетше. Қойыртқан Марағда ол үдек тақпық номинацияда екінші орыны қолға керген. Тақпақ номинацияда пастаға орында Руслан Баргаяков, шибірге кінші школының үгіріншісі. Шүрті түрен тілі Марыға үгіріншілер үгіртшілерінің қаты асынада темнені сапаршыцыларда ой немес талығыны іртіп аларға. Бұл Марығаң жеп, сұнай кіркін аборишнің көріп көркен. Бәс ең артықтарды жақсынан бірі талып қолымыз. Бірақ оған жасаңыз өпкен 300 азар балы арасын бұл Марығаң. Бұл процеске келген прайс талып бағыз. Ең артықтары қалғызын жетішеміз бағалығы. Бұстан бағаларды емнелігі олардың ұлға көп көз салышы. Құрттүркі қыз жиянтары оғасында бізге емнелігі еші қабыздың қабыз көп көзіңді бірде бірдір болмасымыз. Бірде көз қай қысалшыны еші қабыздың қабыз Марақ аралышыларының да ұстары таптылшытқаны қарыға көріндірі. Олар сценаға қынып сұқшалар, постарын пост тұтынырға күстіншелер. Эстрада сарынары Марықта Настя Шышпанова, лицейдің үзінші орынды болқырған. Yeah.
Алиса Тамачакова, Шибырғы кінжі школының ғырынжызы өзінші орында. Майнагашева адажам сараны толтырып, икінші орыны қолға кирген. Ол Шибырғы төртінші школада өгірінші. Алина Камзычакова икінші орыны қолға кірді. Шибырғы икінші школада 8-ші класта екінші. Марагда Сарнал школашым. Сарнал. Аселя Чугуникова Шибырғы икінші школада үгірінші. Шүртті түрінтілі Марағда түрімел аралаша, күлтізен ол тұрыстығы шеңісті қолға кірген. Аселя бастағы орында. Өзшеткін көліпіз, тілібізді арлап, қайралап шүрзі, кибірлеріпізге болғыны кізі тұтынзы, тілібіз қажанда ашетпіз, ол шүртір, келер өңнанар.